Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndi ine Edita Socom. Koma poyamba nayi mitu yake. Mbali zokhudzidwa zatsekulira mlandu wa chisankho cha mtsogoleri wa dziko umene wayamba ku bwalo lalikulu mu mzinda wa Blantyre. Mafuta a galimoto atha kuyamba kusowa eni galimoto zikuluzikulu nawo atayamba kugwira ntchito. Atayamba maka kunyanya la ntchito. Ndipo mu nkhani zina misonkho yokwera ikukhudza ntchito zokopa alendo mdziko muno. Tili ndi zimenezi komanso zina zambiri tikhale limodzi. Tsopano tikupatsirani nkhanizi mwatsatanetsatane. Mbali zokhudzidwa zapereka mawu otsekulira mlandu wa chisankho cha mtsogoleri wa dziko umene wayamba ku bwalo lalikulu mu mzinda wa Blantyre. Chipani cha Democratic Progressive DPP chikufuna bwaloli kuti liunikenso malamulo ndi kutanthauzira zokhudza kuchotsedwa kwa makomishonala a bungwe la MEC. Izi zikudza bwalo lalikulu litagamula kuti makomishonala ena a bungwe la Malawi Electoral Commission MEC sanali oyenera kuyendetsa chisankho chachibwereza cha mtsogoleri wa dziko chimene chidachitika mwezi wa June chaka chatha. Koma mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Athabo Chakakanyirenda wafunsa bwaloli kuti lithetse mlanduwu ponena kuti chipani cha Democratic Progressive si chimene chimayenera kukamang'ala ku bwaloli. Koma amene akuyimira chipani cha DPP pa mlanduwu wa Samuel Tembeno ndi a George Muhango ati ndikofunikira kuti bwaloli liunikire ndi kupereka maganizo ake pa zapempho lawo. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati mafuta a galimoto alipo okwanira mdziko muno. Izi zikudza eni galimoto zikuluzikulu pansi pa bungwe la Transporters Association of Malawi nawo atayamba kuchita zionetsero pamodzi ndi oyendetsa galimotozi. Kunyanyala ntchitoku kukupitirira zokambirana ndi akuluakulu a boma zitalephera kuphula kanthu. Oyendetsa galimotowa akufuna kuti boma liwathandize pothetsa mavuto amene akukumana nawo. Padali chiopsezo kuti kunyanyala kwa ntchito kwa eni galimotozi kukadatha kudzetsa kusowa kwa mafuta m'madera wena. Matthews Kasanda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mwazina eni galimoto zikuluzikuluwa ati pali kufunikira kuti boma libweretse malamulo oonetsetsa kuti ntchito yonyamula katundu kubwera komanso kutuluka mdziko muno izigwiridwa kwambiri ndi eni galimoto zikuluzikuluzi amdziko muno. Mmodzi mwa mamembala a bungwe la eni galimoto zikuluzikulu mdziko muno la Transporters Association of Malawi a Victor Kantina anati mwazina iwo akulephera kukwanitsa kuti azilipira madalaivala awo ndalama yosachepera 140,000 kwacha kamba kuti sapeza bizinesi yokwanira komanso sapeza ndalama zokwanira akanyamula katundu. Membala wa bungwe la galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta a galimoto la Fuel Transporters Association of Malawi wati iwo agwirizana zoti galimoto zawo zonse zisayendenso. That's why we have endorsed it because my grievances amene ma drivers akunena in terms of ngati masalary kodi zikachitika ndi mmene zinthu zikuyenera kukhaliramo kodi ife yonse tizinyamula mafuta letsenga Tanzania tizingodalira PIL osanyamula mafuta aboma kodi ma driver apeza ntchito kodi ma driver ma demand amene akunena ama salaries awapeza. Amphatso Moleni ndi mlembi wamkulu wa bungwe la Professional Drivers Union. Boma likupereka ma contract ochuluka kwa anthu obwera zimene zapangisa kunena kuti mabwana athu akulephera kugula magalimoto zimene zapangisanso kuti mabwana athu olo even ntchito sakuyipeza yotani yokwanira. Izizi zathandizira kwambiri kuti madriver ambiri akhale pa ulolo. Lachitatu mneneri mu nduna waona zapansewu aganizaniwe wanauza Times kuti unduna wawo pakadali pano ulikalikiliki kukambirana ndi mbali zosiyanasiyana pa nkhaniyi. Ochita ntchito zokopa alendo adandaula kuti ntchitozi zakhudzika kwambiri ndi misonkho yokwera komanso mavuto a zachuma mdziko muno. Anthuwa ayankhula izi lachitatu mu mzinda wa Lilongwe atakumana ndi nduna yoona zokopa alendo Michael Usi. Kwezi Gausi akufotokoza.
mkulu woyendetsa bungwe la Hospitality Concert Africa Florentine Kabefo wati boma limadziwa bwino kukhala ndi ndondomeko za mmene angayendetsere ntchito za zokopa alendo, koma ndondomekozi samakwanirisa mdziko muno. Iwo ati ntchito zambiri zokopa alendo zinatsika mdziko muno ndipo ntchito zina zinatsekedwa kumene pamenenso anthu osiyanasiyana anachotsedwa ntchito. Pakali pano tungokhala tukukana haya ilipitani malaisensi pamene business kulibe. Tikudandaula kuti malo akuchepa watu anthu angapite, olo ena amadandaula kuti ma prices ama tourism operator akudula, ma taxes angokwerera. Zinthu zovuta ndi zambiri pamodzi pano. Nde tikupanga go through mavuto ambiri, covid ali pambali yapo. Mukaona maiko anza anthu akuthandizidwa mosiyanasiyana, ma grant ndi zinazotero. Mawu awo anduna ausi ananena kuti anthuwa akuyenera kupeza njira zosiyanasiyana zimene angatsatire pothana ndi mavutowa. Chimene tikufuna ndikuti tourism kapena zokopa alendo zipite pasogolo. Ndiye kubwera kwa anthu amene akugwira ntchito mahotelo kapena mosungira nyama kapena zachikhalidwe zitithandiza ifeyo kumva maganizo awo. Ifeso akuboma amene timapereka ndondomeko za kayendetsedwe ka ntchitozo, tione kuti kodi ndi ziti zimene zikuyenda bwino, ndi ziti zimene zikuyenda bwino, tipanga bwanji kuti tipite pasogolo titukule dziko lathu. Pakali pano ndunawo wati wapeza ndalama zokwana $800,000 zimene zithandizire anthu amene amachita ntchito zokopa alendo zing'ono mdziko muno. Pakadali pano nthambi ya zokopa alendo mchigawo chakumpoto yatsindika zakufunikira kwa miyambo ndi chikhalidwe pa ntchito zokopa alendo. Mkulu wa nthambi Jafet kuweruza watinso ntchito zokopa alendo zili ndi kuthekera kotukula miyoyo ya anthu m'madera akumidzi. Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Akuweruza amayankhula izi atakumana ndi gulu la chikhalidwe la Kandewe Kurumphi, ndipo anena kuti chikhalidwe cha aphoka chili ndi kuthekera koyitana alendo kudzaona zomwe aphoka amakhulupirira, ndipo izi zitha kuthandiza pa chitukuko cha chuma makapa kwa anthu ku midzi. Malo a Kandewe ali ndi nyumba yosungiramo mbiri ya aphoka komanso adaluka mulatho wodutsa pa mtsinje wa South Rukuru ndipo adagwiritsa ntchito msungwi. Muzaka zonsezi derali lakhala likulandira alendo kuchokera kunja kwa dziko lino kuti akaone angakhale malowa ali ku midzi m'boma la Rumphi. Tikukhulupirira kuti awaso tisasiye mbuyo tonse tendele limodzi kuti aziwe train pamene tikufunanso kutukula ntchito zokopa alendo chifukwa cha muliro umene tinakumana nawo. Awaso asunge chikhalidwe chawo ndi chomwe chimapangisa anthu ambiri kuti azibwera. Monga maonera pali zinthu zambirimbiri zomwe tikuyenera ngati Malawi tizisungitsitse. Taona mmene akugwiritsa ntchito nzeru zawo za chikhalidwe kumamanga mabridge ngati amenewa. Taona zoyimbira zomwe amagwiritsa ntchito kale. Zinthu ngati zizi zoti akupita kwa nthawi sizikupezeka kuti tikuzisungaso. Ndiye tinena kuti tizichita appreciate ndipo tathandize magulu ngati amene wawa amene angathe kubwera ndi chithandizo chosiyanasiyana abwere kuti tonse tithandizane kusunga chikhalidwe pamenenso tikupitiriza ntchito zokopa alendo. Wapampando wa Kandewe Village Community Tourism Project a Abelo Nyasulu anati muliri wa COVID-19 wasokoneza ntchito za malonda ponena kuti mwachitsanzo chaka chino sadalandire mulendo wina aliyense kuchokera kunja kwa dziko lino. Anyasulu anena kuti sizophweka kukonzanso mlatho wa Kandewe ponena kuti ndalama zokozera mlathowu zikuvuta. COVID-19 yatikhuza kwambiri chifukwa alendo sikuti tikuwaona sikubwerayi wonse wasekedwa kunja akuopa kuti wabwere akuopa matenda a COVID-19 ndiponso ma traveling restrictions nawonso ndiovutaso. Nde apa kaya tingachite chotanika ife tavutika. Mfumu Kaithazi ya kuderali inapempha boma kuti lithandize anthu kuderali kuti atukule malowa ponena kuti ali ndi kuthekera kobweretsa chuma chochuluka kuchokera ku maiko akunja ndipo dziko lonse lingapindule. Dziko la Malawi linatenga nawo gawo pa mwezi wokumbukira ntchito zokopa alendo ndipo chaka chino masikuwa akukumbukira pansi poti tigwirizane potukula ntchito zokopa alendo. Nthambi yoona za mankhwala ozunguza bongo ku United Nations yati atola nkhani ndofunikira pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe ozembetsa anthu.
akuluakulu ku nthambi anena izi pa maphunziro okhudza nkhani zozembetsa anthu amene achitikira m'boma la Mangochi. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Mkulu woona za nkhani zokhuza kuzembaisa anthu mu ofisi ya bungwe la United Nations a Maxwell Matewere ati nyumba zotsindikiza ndi kufalisa nkhani zili ndi udindo waukulu ofufuza nkhani zozembaisa anthu. Zomvetsa chisoni kuti anthu amene wawa akamakhala pansi ndikumapanga business yawo amaitenga business yogulitsa anthu ngati business imodzi imene ilibe choopseza china chilichonse, chifukwa choti anthu amene ali ndi udindo oluchidwi chofuna kuthetsa ntchito imeneyo ndi ochepa, komanso amene amadalira kwambiri, amagwetsedwa kwambiri chifukwa cha nkhani zaziphuphu. Mungaone kuti panopa apolisi amanga anthu angapo amene audindo ma law enforcement officers chifukwa cha kukhuzidwa ndi nkhani zozembetsa anthu komanso nkhani za ziphuphu. Ndeno nkofunikira kwambiri kuti tionjezerepo nthambi ina imene ili yofunikira kwambiri kulimbana ndi ntchito imeneyo yokhudza atolankhani amene samakhala ndi udindo waukulu ofufuza makamaka kufufuza anthu onse amene amatengako mbali polimbikitsa ntchito wogulitsa anzawo. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu mu unduna woona za chitetezo cha mdziko a Patricia Lyabuba ati unduna wawo ukuzindikira za ntchito yotamandika yomwe nyumbazi zimagwira, ndipo unduna wawo ndiokonzeka kugwira ntchito ndi nyumbazi pofuna kulimbana ndi mchitidwewu. Malawi ikuchita bwino and ifeyo tili pa ranking yawo amati tier 2, ndiye kuti tier 1 ndiye kuti maiko amene akuchita bwino kwambiri, ife tili pa tier 2, ndiye kuti dziko lomwe tikuyesetsa kuti tithane ndi mchitidwe umenewu. Maphunzirowa anakonzedwa ndi unduna woona za chitetezo cha mdziko mothandizana ndi bungwe la Global Hope Mobilization. Bungwe la National Construction Industry Council lakhazikitsa ndondomeko yothana ndi katangale pa ntchito zomangamanga mdziko muno. Ndondomekoyi ati ithandiziranso kuti anthu amene ali ndi maulumali adzitenga nawo gawo pa ntchitozi. Ngakhale zakhazikitsidwa posachedwapa, ndondomekozi zinayamba mchaka cha 2019 ndipo zikhala zikugwira ntchito mpaka na mchaka cha 2024. Ellen Pindani wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekozi, wachiwiri kwa nduna yoona za mtengatenga Nasechaola Ndoko anali ndondomekozi zithandiza kuchepetsa katangale malo momwe mukuchitika ntchito zomangamanga. Andoko anamikiranso bungweli chifukwa chopanga ndondomeko zomwe zionetsetse kuti anthu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana azitenga nawo mbali pa ntchito zomangamanga. Lero timakhazikitsa mwambo wa kagwiridwe ntchito kabwino kwa anthu komanso za katangale komanso kuwaganizira anzathu amaulumali osiyanasiyana. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la NCIC Gerald Konje anali ndondomekozi zithandiziranso kagwiridwe ntchito ka bungweli. Tikuuza anthu kuti aziwe zimene ayenera kuyembekeza mwakagwiridwe ntchito ka bungwe lathu komanso kagwiridwe ntchito mu construction industry. Pakakhala zovuta zina zilizonse tapasanso ndondomeko yoti mmene angapangire report zinthu zimene zozo nde ife ndi bungwe lathu timaziyang'ana zimene zozo pogwira ntchito ndi mabungwe ena amene anakhazikitsidwa kale. Mwazina ndondomekozi zionetsesa kuti zipangizo zogwira ntchito ya zomangamanga zikhale zoti zikhoza kugwiritsidwa ntchito ndi munthu aliyense. Ndondomekozi zikuwunikiranso kuti pasakhale katangale malo momwe mukugwiridwa ntchito zomangamanga. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi posachedwapa zikatha izi. Join the marketplace for the free with no bank account entanglement. Unayo Zonse Momo. Unayo Standard Bank. It can be.
chikumbutso anatumidwa ndi mzake kuti akagule dikoda komanso amakalipira subscription yake ku MadChoice. Kenaka anakumbukira kuti akhonza kugula dikoda ndi kulipira subscription kusankha wekha kiyosiki, ndipo palibenso chifukwa chopitira mtawuni. Ndipo sanasochere kapena kuvutika chifukwa panali pafupi ndi kwawo, komanso yosasowa chifukwa kiyosikiyo inali ya yero yolemba za GoTV. Kuno tikuthandizani ngati muli ku MadChoice konko. Ndimapereka masevisi a GoTV ndi DSTV monga kugula dikoda, kulipira subscription, kusinthanitsa dikoda yowonongeka, kugula zipangizo za dikoda ndi zina zambiri. Makiyosikiwa akupezeka ku Blantyre, Pakhama, Chemusa, Kundilande, Old Peoples, Kulilongwe, Area 25, Nsungwi, Kaphiri, Area 23 Patank, ndipo kunzuzu moyandikana ndi msewu wa M1 ndi kunsika waukulu wa Nzuzu. DSTV ndi GoTV, sankha wekha. takulandilaninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Mtsutso unabuka pakati pa oyimira boma ndi oyimira oganiziridwa pa nkhani yoti mlandu wa Aubrey Sumbuleta upitirire popanda anthu ena. Mkulu wakale wa Malawi Broadcasting Corporation iyo akuyankha milandu yokhudza kugwiritsa ntchito mphamvu za ofesi yake molakwika mwa zina. Wezi Gausi anali ku bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe. Mlandu unabwera ku bwalo la milandu kuti oganiziridwa avomere kuti iwo ndolakwa kapena ayi, koma izi zisanachitike oyimira mlandu boma anapempha bwalo la milandu kunena kuti mlandu aumvere popanda anthu. Azimayi amene nkhani kwakhudza amene ndi mboni mwina atazaperekera umboni wawo mokuti anthu asakhalepo chifukwa chakuti zimene zimene malamulo amanena. Malamulo samene kuti ena kulemekeza azimayi dziko muno, ndipo malamulo so akunena kuti azimayi omwe zokhudzana ndi milandu yotereyi akuyenera kuunikidwa mwapadera. Koma oyimira mlandu oganiziridwa a David Kanyenda anatsutsa kunena kuti izi ndi zosaloledwa, ndipo iwo ananena kuti bwalo la milandu liperekekaye chigamulo chake kunena kuti mlandu upitirire opanda anthu kumvera, kenako oganiziridwayo avomereze kuti iye ndolakwa kapena ayi. So nkhani imeneyi ikakambidwa ikalongosoleka kuti kodi mlandu umene ukhala otani, anthu muloledwa kapena simuloledwa, akatipaso chigamulo akhoti ndipo tsono tizipita tsidya lina kuti kodi akalayanti athu mlandu akuvomera kapena akuukana. Zimenezo ndezitengera mmene atuzire akhoti kuti inu adzakulolani kapena AI. Oweruza mlandu Edison Kapindu waika tsiku la 14 Oktoba 2021 kuti azapereke chigamulo chake pa nkhaniyi. Tikadali pa nkhani za mabwalo a milandu, nzika ina ya mdziko la China yapatsidwa chilango chokakhala ku ndende ndi kugwira ntchito yakalavulagaga kwa zaka 14 itapezeka yolakwa pa mlandu wopezeka ndi nyanga za chipembere. Bwalo la milandu laperekanso chilango choti Alin Yunhua akagwirenso jere kamba kopezeka olakwa pa mlandu wozembetsa ndalama. Tindi zambiri mulipoti ili. Powerenga chigamulo malo mwa oweruza milandu Justice Violet Chipawo, woweruza milandu Senior Resident Magistrate Florence Nsekandiwana anati nkofunika kuti ahuwa akamaliza zaka zawo zokhalira ku ndende aina utumizidwa kupita mdziko la kwawo ku China. Oyimira boma pa mlandu Aande Kawonga anati ndokondwa kuti bwalo la milandu lapereka chigamulochi popeza kuti ahuwa anali kabwerebwere pa milandu yotere. Boma tali ndi chidwi kwambiri ndi mlandu ngati uti umenewo, ndipo tuna kuti chigamulo cha lero chaonesa ndithu kuti boma lili serious ndi I think kuti ana mtsogolomu anthu ena mtsogolomu azathenso mwina kuona zinyama zimene tikuona lero. Ahuwa anamangidwa mchaka cha 2019 apolisi atapeza mnyanga ya chipembere ku nyumba kwawo, ndipo iwo adavomereza kuti idalide yawo. Chaka chatha bwalo la milandu lidagamula anthu 5 kuti akakhale ku ndende zaka 56 kamba kopalamula milandu yosiyanasiyana yokhudza kugulitsa nyama zakutchire zomwe ndi zoletsedwa pa malamulo a dziko. Mu nkhani zina, mabungwe ya Oxfam Youth and Society ndi Development Communication Trust
achititsa mtsutso pa nkhani yokhudza lamulo lolimbikitsa kupeza uthenga mosavuta pakati pa nzika za dziko lino. Mtsutsowu wachitika m'boma la Salima. Nduna yofalitsa nkhani Gospel Kazako inatenga nawo mbali pa zokambira nazo. Pakadali pano akazako ati boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kutsitsa mtengo wa mabandulo a intaneti ngati mbali imodzi yofuna kuti nzika za dziko lino zizipeza mauthenga mosavuta. Titangolowa kumene mboma tinayambapo kukambirana ndi makampani osiyanasiyana a data. Nakambirana ndi anzathu a Airtel, anzathu a TNM ndi makampani ena. Anatsitsa monga mmene ananenera amakra muja. Koma ifeyo ngati boma sife okondwera yayi. China chimene tikuchiona ndi kuchisuzumira pafupi nchonena kuti zikuoneka ngati muli amati duopole kuti pali makampani awiri okha amene ndi akuluakulu amene amapanga business yogulitsa data kapena yochita communication. Choncho ndi nkhani yoti tikuyunika kwambiri kuti tione kuti mwina tibweretse competition yokwanira. Chifukwa tikabweretsa competition yokwanira ndiye kuti zinthu zimapezeka kuti ziyambanso kumatsika mtengo. Ndipo izi ndi zimene mkulu wa bungwe la Oxfam mdziko muno Alingalireni Mihowa anayankhula. Tsogolo la project imene inayamba kapena initiative imene inayamba mbuyo ya ma telecenters ili pati chifukwa inali mbali yofuna kuthandiza kuti anthu amene ali kumudzi akathe kupeza njira yolandira information insanga. Ndeti naona kuti it was a flagship program ya boma limene lapitali and panopa timafuna tidziwe kuti ili pati. Chinanso timafuna tidziwe ngati boma lapano likuganizira njira inanso imene ngathe yopititsa patsogolo mauthenga ukafikira anthu in line with inclusion under the National Initiative for Civic Education Trust, because iwaja amakhanga dali ndi my resource center amene anthu amatha kuyika information imene imafikira anthu kwa Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomito yake. Mbali zokhudzidwa zatsekulira mlandu wa chisankho cha mtsogoleri wa dziko umene wayamba ku bwalo lalikulu mu mzinda wa Blantyre. Bungwe la Mera lati Amalawi asade nkhawa kamba kuti dziko lino lili ndi mafuta okwanira. Ndipo mu nkhani zina misonkho yokwera ikukhudza ntchito zokopa alendo mdziko muno. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu, valani mask nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Edita Soko, madzulo opambana.